Pretty, pretty babe. Minä olen Nenäkir Sivu. Ikka veel. Huvittava. Kuidas sinun läheb? Saat aru, mulle meeldib videosi teha. Ma sobin siia. Aga ma olen teinud... Mida ma olen teinud? Ma lähen just ühele võttele, kus mind filmitakse ja siis ma olen niimoodi ilusaks tehtud. Ma ei teagi, mis selle meigiga on. Ma tavaliselt käin ilma meigita, siis ma saan teha sellest tumedat meiki. Ma saan teha ka sellest vahepealset meiki, et mis see nagu lahe on. Eks? Mul on tegelikult plaan hakata tegema selliseid videosid, kus ma olen nagu ette mõelnud teema ja siis ma nagu arutlen selles... vallas ja kuna ma tean nagu teemat ette, siis ma saan ka seda ette valmistada, et teha selline videote seeria, mis on nagu regulaarne, kus ma räägingi elus olulistel teemadel, näiteks, mul on tegelikult kõik juba niimoodi nimekiri ära kirjutatud, näiteks ma tahan, et esimene video oleks näiteks teemal usaldus ja nagu kuidas see noh, see on nii kõike hõlmav, nagu kuidas see elus nagu on. Ja siis ma sellele arutan, et ma tahaks niimoodi teha. Siis ma lihtsalt teengi väikse update'i praegu ja ma olen siin, ma ei ole oma kodus on ja hetkel siin videos. Et mul ongi minu kodu remondis, ma tahaks, et see oleks valmis, et ma saaksin, mul tuleb täpselt siuke nagu stuudio kodu, et ma saan ka teha seal videosid, et ma saan teha täpselt sellist tausta, et see kannaks nagu seda videote, seeriate sellist nagu mõtet ja nagu kujundus oleks okei. Selline nagu ma tahan ja muidugi ma praegu filmin siin enda vana kaameraga, sest juba enne jõule, mis on nüüd juba 4 kuud tagasi, ja mul läks enda õige kaamera katki, tähendab seal oli see mälukaardi pesa läks. Mina arvasin, et seal on lihtsalt üks tükk, aga tuleb nagu tükk oli ees, et ma ei saanud sisse panna seda mälukaarti, tuli välja, et see on hoopis katki ja siis keegi, kes väga ei osanud seda parandada, tahtis seda hakata parandama. Ma nagu ei mõelnud ühesõnaga, nüüd tean targemini, aga igatahes ma pean selle ikkagi nagu õigesse esindusse viima, et see tükke rahetada. Et siis mul on ka õige kaamera, ma tellisin ka õige heli selle salvestaja, noh, et nagu natukene oma game'i appida. Ja siis nagu katsetada, mida ma siin nagu, kuidas ma mida võiks pakkuda rahvale ja ka endale, sest et selline teemade läbi töötamine aitab minul asja selgitada, minu endale ja seda kasutada ja mis on nagu fingers crossed parim asi, on see, et inimesed ka minuga koos arutaksid seda, et kui ma olen nüüd vaadanud enda tegemisi oma teekonda siin sotsiaalmeedia vallas, siis ma alustasin hästi üliintensiivselt, eks mingi 110 päeva jutti igapäev videot panna hästi nagu sellistel juurikatasandil teemadel minu jaoks, minu elus, et see oli selline, et ma, kui ma ise ennast vaatan, noh, see on nii kui nii siuke cringy on ja, aga et see on, ma ka tundun selline, et minuga ei ole nagu võimalik suhelda, ja, et nagu ei suudagi nagu samastuda, et et nüüd ma olen nagu selles vallas nagu oma uutes mõttemaailmades nagu elanud nüüd 2,5 aastat, võibolla näita rohkem, et nüüd ma saan nagu seda kuidagi see tormilisus ja see metsik maastik, kus ma olen rännanud, on nüüd mulle tuttavam ja ma saan nagu inimkeeles seda rohkem või inimlikult nagu rohkem nagu suhelda teis oma liigi kaasastega. Et ma tunnen tõesti, et ma nagu tunnetan väga palju ja ei ole nagu, ma olen alati nagu mõelnud, et noh, me oleme ju kõik inimesed, aga inimesed on väga erinevad ja meil on nagu erinevad võimed ja erinev võimekus ja erinevad nagu talendid või sellised ka mõttemustrid. Ja me saame teineteist niimoodi rikastada, kui me nagu kõigepealt õpime ise ennast tundma, kuidas meie
aju töötab ja mis on tulnud läbi varasemate kokemuste ja mis järeldusi sa oled sellest teinud ja mis on ka lihtsalt nagu kaasas sündinud mingid sellised nagu isikuomadused või sellised värgid, et kui tunda ise ennast ära või et kui tundma ennast õppima, et kui ennast tundma, kui oled ennast tundma õppinud, noh, see on muidugi ka selline elukestev töö, aga nagu nii piisavalt palju, et on võimalik seda teistega jagada ja see, nagu üksteisega jagada enda teadmisi, kogemusi ja nagu võibolla tundeid. Ma ei tea, mis need tunded on, see on ka sihuke stuff, see on nagu mingi, võibolla mingi indikaator või... Et ühesõnaga siis mina tahaks ka nii, et meil tekiksid sellised arutelud ja üksteise vahel teadmiste, kogemuste jagamised, oma loo jagamised, et minus on väga palju sellist üllatuslikku, mida ma olen nagu avastanud, mida ma olen nagu eluaeg teadnud, aga mul on nagu väga palju anda ja siis ma tunnen, et ma pean seda andma ja need on lihtsalt nagu minu sellised mõtted siis. Ja aga siis ma loodan, et meil tekib selline värk, et ma ju näen, et isegi kui ma räägin nagu, mis mulle tundub, no total crazy lugu on ja või mingit asja, et siis ikkagi inimesed nagu jälgivad mind ja see ei ole nagu juhus või nagu see ei ole mingi, et eksitus, see ei ole eksitus, et see on nagu, ma arvan, ma peaksin sellega tegelema ja ma annan nagu endast parima, et mul ongi see, et kui ma võtan nagu vabamalt, siis ma saan jagada lihtsamalt, teha videosid. Ma võiksin kogu aeg teha videosid, aga ma tahaks mingist hetkest, kui sa oled kogu aeg nii vaba olnud, et siis tahaks nagu mingit süsteemi või mingit korrastatust. Et ei oleks see kaos, vaid ma tahan nagu, et ka minu videotes oleks mingi korrastatus ja ma loodan, mul on nagu mõne lubadusega mul lihtne olnud seda lubadusest kinni pidada, et mingid videosid teha nagu regulaarselt ja nii. Aga mõne lubadusega, need lubadused, mis ei pea vett, et need siis on läinud nii. Et ma proovin, vaatame, kas see toimib ja kas toimib ja nii. Ühesõnaga, siis ongi niimoodi. Siuke kevadine aeg on tulbid, kuigi uues on veel lumi, eks ju... Ja siis jagame. Okei, ole tubli, head päeva sulle, super luksi sulle, ole mõnsa, ole avatud, ole pehme, ole tugev, ole tähelepanelik, ole vakka vahel, kuula ja siis vaata lilli. Tšau!